Êvar baş bînerê me yê ezîz, dostên delal. Em bi hêvî ne hûn tev baş in. Em dîsa bi we re ne bi bernameyekî nû ji bernameyê me Qal û Qult. Xeleka me yî diduwa. Hûn bi xêr hatin tev. Xeleka me yî diduwa îro mijara me pere ne û istismar e û em ê behsa dewlemendiyê bikin û çawa di vê riya me Çawa bê heta ku em bibin dewlemend û istismar çi ye, em karin çawa bikin û wê mêvanekî me yê gelekî balkêş hebe. Wê alî me bike ji va ser va tişta hûn karin pirsê xwe ji me re bişênin di layvê de da ku em pirs bikin û em bersivê xwe bibin ji bo ku em karîbin em tiştekî bikin. Ez ê binerim ku ana bi me re hazir be ji bo ku em derbas bibin xeleka xwe berî ku em vexirin ser we. Ez dibêjim hîn nehatiye. Ez pêvî me wan baş bin, ji me re behsa xwe bikin. Ez ez gelekî kêfxweş im ku ku bernameyê me ya xeleka olî û dilê we bû û feedbackê ku ji we hatin gelekî kêfa me bi we hat bi rastî. Û ez gelekî ez dixwazim ku ez nas bikim hûn dixwazin em behsa çi bikin, hûn dixwazin hûn his hûn hisa çi bikin. Ji me re bişînin DM me vekirîne, em tev li vê dikêne, em gelekî dixwazin em nas bikin bê çi reya we yê ser bername, hûn çi dixwazin hes bikin, em behsa çi bikin, em munaqeşa çi bikin, çi civakê di heyê mihtacî hilûlayê ji me re bêjin ji bo ku em behsa wana jî bikin. Ez ê dîsa binerim heger Rodîn hat mêvanê me yê. Misteşarekî qanûnî ye, ana em ê jê hez bikin bê ew kî ye û çi dike û li ku dişixule û çawa ketiye vî mecalê de. Ez dibêjim hîn jî nehat. Baş e hûn tev bi xêr hatin. Ez silavê min ji we teva re. Ez ê dîsa ji we lê din re bişînim. Ka ana di komenta ji me bênin çi pirsê we hene ser pera? Hûn çi zanin ser pera? Hûn çi zanin ser istismarê? Kes nav me de heye ku istismar kiriye? Silav, silav, te bi xêr hatine. Mixabin Rodîn venagerîne. Min piçkîdî jî li bendî wî nabin. Bi rastî ez di mijara pera de ez ne gelekî wilo we çav vekirî me û ez gelek tişta nizanim. Fa ez dibêjim wê ev xelk wê bêtir alî min bike ku em ez tiştekî fêm bikim ji aliyê pera ve. Ji ber ku gelekî mewduekî şaik e wek dibêjin Sûrî. Muxamere jêr divê, çavekî vekirî jêr divê, balekî vekirî jêr divê. Lê em gelekî em tiştê pera de em piçikî wilo hinek henekê xwe karin me bikin. Xisûsen ez. Ez ê gelek pirsa ez ê ji Rodîn bikim ji bo ez zanîbim bê ez diriya rast e me ya na. Mixabin Rodîn venagerêne ez nizanim çi bûye. Baş em ê li bendî wî nabin heta were. Bibin mişkile tune ye. Ka hûn çi dikin? Hûn çawa ne? Çaya xwe, qehwa xwe, qedhê xwe bênin werin civakê em em wilo şevbêrka xwe em pevdûr çêkin. Wek min gotî pirsê xwe teva bişênin ser layvê binî cihê pirsa heye hûn karin pirsê xwe teva li wê dikê deynin. Em binerin. أري خبرها زوزان دبيجي بالتعليم المادي لازم يدرس بالمدارس من الصغر لأنها ثقافة ضرورية براستي gelekî xeberat Zozan ji ber ku em nizanin va tişta kesî behsa va tişta ji me nekiriye. Tiştê em zanin ser pera ew dersê me riyadiyat de bûn ka vî tiştî ceme vî tiştî ke vî tiştî terhî vî tiştî bike li bes seqafeta malî mixabin ceme tune ye. Pirs ji bo heger em xanî bikirin em ê pirsa va tişta bikin, divê em çi deynin ber çavê xwe heta ku em karîbin em xanîkî em ji xwe re bikirin yan misin çi temînat di wî welatî de hene ku divê em bi cî bînin heta ku em karîbin em xanîkî bikirin yan temîn ser ser xaniya bi xwe çêdibe ya na. Heyfa heyfa gotiye mîn intî. Ez qisûra af bikin heger me berî ana min xwe neerifand li ser we ez dibêjim yanî bawer im. Ku tîma me magazînê yani introduction ji min çêkirin ez dînim ez dînim ez Qamişlo min ez tevlî magazîna Kurdî bûm ji berî mehekê de û ez gelekî kêfxweş im ku em karîbin em bêtir em hevdû nas bikin bilo ro biro û em ê ev bernameya me ser gelşên civakî ne, em ê behsa gelşê civakî bikin, em ê munaqeşa tiştine ku nehatine munaqeşekirin di civakê de bikin. Ji bo ku bêtir çavê me vebe û em bitewirin. Xêr hatî Rodî. Şev baş. Şev baş, tu bi xêr hatî, tu çawa yî? Baş, saet xweş. Qusîr afka ez dereng mam, bi xwedê nedimeşî heta min cok din îdafe kir. Tamam, tamam. Pirsgirêk tune ye. Tu baş î? Ez baş im, tu jî baş î Zên? Ez jî gelekî baş im, gelek spas. Ez bi xêratina te dikim û ez gelekî spasiya te dikim ku ku te qebûl kir tu dîsa peşdar bibê di bernameya min de û di xeleka di dûa de ji qal û qut. Ez gelekî kêfxweş im ku ez îro gelek tişta ez bawer im ez ji te bielim û ez ji te fêr bibim. Wek gelekî çavê min ne gelekî vekiriye ji aliyê pera ez dixwazim gelek pirsa ji te bikim bi rastî. Ez dixwazim pêşî em em tedî em behsa em behsa te bikin Rodîn kî ye ekîd me yanî temaşevanê me jî meraq dikin bê Rodîn kî ye çima li vê dêkê ye dikarî behsa xwe ji me bike. Xwedê Rodîn kî ye? Ez kê nabêm Rodîn kî ye. Rodîn Kirmancê ji Efrînê ye û deha sal ne ez li Almanya me berî herbê 2010 ez ji Sûriyê derketim berî herbê. Ez hatim Almanya dû re badî ez gihîştim Almanya şûn do herbê Sûriyê çêbî. Yani berî ez Sûriyê hîn berî herbê min nêt kiribî ez derêm Ewropa yani ji bo Venegeriyayî venegeriyayî Sûriyê ji piştî wê derketî. Na na ji piştî wê ez venegerîm û ez hîn li derê me bes wek dibên famîliyê min gî li derê xidanê min li derê giştik li derê ne. Xal û ap û metik taban li derê dimînin wek dibên rihek me ro timî li welêt e bes yanê manê heqê ez nikanî biçî mama. Erê wala wana bî yanê elhamdulillah ez hatim vi derê dîro manê herbê Sûrî min îqamê xwe zîstan ba'dî salekê derbikê da û ez Gavê ne zehmet bûn ez dibêjim. Çi min fehm nekir. Muamelat ne zehmet bûn ne wilo yani 2010 de zêde yani laciîn tune bûn li wê dekê belkî ضغوطات ne wek kes tune bî û morî li cû pir çetin bî li cû nedidan kesî amtam jî zanê bes tu derê eno min kiribî ez minêt kiribî ez derêm îqamê ez bibim ez nabim ekê Sûriyê derêm. Ez hatim yanê paşînkê herb jî bî min îqamê xwe zîstan û xelk bi rastî pir tune bî yanê. Ya ez hatim bi derê jî bi dîro min bê eynîsê xwe xilas kir ez dîro çûm şixulîm dîro ez 4-5 me'melan şixulîm heta ez cîkî sebitîm û piştî wê min seh kir yanê ez heta di wê me'melê de jî ez amilkî adî şixulîm bes bi xwe yanî hîn li Sûriyeyê kêfa min ji komputer û dera re dihat hîn li Sûriyê 2006 2007 Komputerê me hebî, înternet li mala me hebî. Yani hevalê min kê înternet ecar dikirî meselan komputer dikirî, înternet dihanî min jê re çê dikirin program. Kêfa min ji vê tiştî re tê yani. Şalî xwe de jî min xwe tewiran min Kleine Schulung çêkir Weiterbildung. Şixulê min de jî ez bîm kî û za kî û za li derê li Almanya dibên teqrîben yani wekî helba IT yani. Tiştin hene darê berî here cem IT gerek ez muwefeqe kim û poşînkê here cem IT. Gi muwefeqê min ser tune bê IT yani wê şixulî çê nake. Di dî re ez xwendina xwe bike Rodîn bes ku em fêm bikin bê te çi xwendiye, te li ku xwend. Bi xwedê bişta ba'dî wê ez bes te re tefasîl min xwe di wê şixulî de nedî. Paşîngê ez hatim vê şixulî ecer û di wê çaxna de jî orta bibî 2005 2006 vê ezmê lacîîna çêbî û min seh kir mişkilê xelkê bi zimên re bi ziman çetine. Temîna çê dikin, tişta çê dikin, rind dikan fehm kin, yanî pir min bi gêndiya re hare dikir vê umûrî de. Manê wê min got ka ez yanî di vê tiştî de madem ez bi re hare dikim û ez mekin û ez xwedî xwe din jî nava bisûtime ka ez Ausbildung çêkim. Min çî Ausbildung li cem Deutsche Vermögensberater çêkir. Hevjî şirkak wek dibên number one li Almanya heva reqemê yekê ji 2010 de heta hisal Timî hevok wek dibên vê şixla merûf e, Almanya gî zanin mertebe yekê dibê di Almanya de, Deutsche Vermögensberater. 8 milyon zibûnî Deutsche Vermögensberatung heye. Yani wek dibêjin Almanya 83 milyona her تقريبا yani me re bihesibîne her niha me re ê dihê zibûnê me ye. Zibûnê cem me şirketê ye. Firmak pir bi deng û nav li Almanya. Min li cem wana yani min Ausbildung çêkir û me Ausbildungê xwe xelas kir û ez vî karî dikim û berî wê jî min tim bi xelkê re xwarin dikir hemû gotî çetin bî bigên diya. Min got ka ez hem vî karî bikim bi îtîbara nastê de mekin û kîfa min jî jê re heye yani zimanê min jî elhamdulillah yani baş e. Min çi Ausbildung çêkir û wek dibên yani ez bîm مستشار قانوني offiziell Ausbildung خلاص kir û ez derbikê cem şirketê Deutsche Vermögensberatung jî wazifîm û niha jî wek dibêm قدر الامكان yani الحمدلله em hare dikin bi giya ra bi kirmancê me ra yani zibûnê min jî الحمدلله wek dibên لا بأس yani. Rodîn ez dixwazim pirs bikim yani tu di vê şirketa mezin de tu wazifî yani te dest bi karê xwe kir ji te ne zehmet bû te tu teheddiyat newacihandin yani mesela ez hez dikim ez bi rastî ez ne li Almanya me bes tiştê ku ez hez dikim ku mesela xelk piçekî zehmetiyê dibînin ku têkevin سوق العمل de yan mesela biiqlimin bi Almanya re di nefsa dever de bişoxin ez bînim bêtir xelkê me şoxlê xwe dikin yani karê xwe vedikin. Ji bo te ne wilo tehedîkî mezin bû ku tu bi Almanya bi xwe re bişoxilî? Bi Xwedê çi bû? Wekî dibên wek Almanya dibên gute Frage yani rastî jî wa bî bi xwe tehediyek ji min re bî û ma bînê min û yani heta çend hevalên min jî zanê tişkê me jî ew yani bi cûz tadin rin yani zimanê me baş bî ewel şî weştê min ma bînê xwe û nefsê xwe de min tehedî çêkir min got ez kanim yani çêkim Ausbildung lano zimanê me mekin û ez 7 sal 8 sal li vê Almanyayê min îqame bir nebir yani min Ausbildung من B1 خلاص kir اتوفل الشغل مع ناف المانيا ده زاني ويش دي تحدي معكم بي يعني واشخاص واثق بين طبعا هفت شتوجي تم يعني المراد نري تخوى شو دبيني ايه مجي نظام عاداتك مدى هيا اگر بنتش تكر ساري خو قوفي ما كرد دبين كرمانج صار عشكة. ساري مشي هاو ساريويا فمكر ساري خو يعني اكيد شيكم اكيد شيكم خو زحمت بي. و hevalet min jî çend got ya Rudîn çatine tu nikanê dikê çû çêkî Ausbildung û Almanî û la min got ya tê bibînî ez ê xilas dikim û tê bibînî û فعلا jî wek dibên ina xwe tehedîk bî ji gêndiya re û ji min re jî انه فعلا xilas kir wek dibên jî min alamatin pir baş holîn li Almanya em zanin yani alamat timî ji واحد هەldikşê عکسی Sûriyê bî cema alamatê min timî 1,2 1,4 yani pirrin bî yani ez ez nizanim Almanî qusûrê efû ke. علامات 1.2 1.4 vir li Almanya علامات عكسي سوريا ما يعني 1.2 كأنه من 10 بري لسوريا ده زاني. اها تمام وعلامات بلند بون دائما. اره علامات بلند بين ف يعني شاطن بي لانه من برش اد شغلي مشي از حي ساعتا مكار دكر وبعدي شغلي من اد چیم Abend Ausbildung مچیکر مچی به خواندنا چیکر بعدی 8 ساعت اد شغلی اد چیم به خواندنا دکر يعني زحمت بي وازوجي مو قچكي من هانا يعني براستي چاتم بي فترة سر مرة در بس بي يعني من قچكي خو ندين زارو كد خو من هذا دين وخن انده سبت واحد اگرک المال بم دیسا خواندن من بي المال بيم بس قابل سر مقرتي بي. خبرت يعني او وقت بيجن انه في سبيل النجاح مرو قالك تضحياتات. طبعا اشتا من اشتا هنا بي تحدي خوش بي يعني من خلاص كر الحمد لله وقت بين بي فتروك جي يعني از مستشار معتمد من الشركات ده والحمد لله زبون جي هانا يعني از موظف من الشركات ده قدر الامكان جي لانه نگاه برجي تلفين تين معني كرمانجي مثلا هيك حوشا بكرن خونيو بكرن مسألة تأمين وبرس قروض ادخار وإلى آخره مواضيع فرنا على كل حال. ئەم بحساب تبع بکەن بس ez dibêjim hinek dibêjin انه بعربي بيشتغلن بس ez xwazim ez naskim heger hûn piranî و hûn dixwazin em erebî biştexilin yan lehca me negelekî sivik bêjwere bes deynin ji bo ku em karîbin em liqa xwe ya erebî em dest pê bikin yan wek em wilo bi Kurdî em dest pê bikin بس تشكر ما خور بس em دقيقة em بنرن heger xelk dixwazin bi erebî be ji bo ku em bikemlên bi erebî gona a em ê Kurdî berdewam bikin. زين ايما مشكلاتنا ساكا شو دخوازن خمنين ايمن. تمام بۆ من pirsgirêk tune bes ez dixwazim nas kim dibêjim hinek hene fêm nekirine gelekî belkî lehca Efrînî çikî jiya me cudatir e. Wexta ez jî hatim Tirkiyê bi rastî ez nû ez erifîm ser hineka ji Efrînê û yani hevalê min bûn bi rastî ez diştexilîm min ji wan fêm ne ya wan ji min fêm nedikir ya min ji wan fêm nedikir ji min jî zehmet bû. Bi zanî bi mumaresê re em belişîn em çîk bikin. Ez jî piranî wana dibêjin Kurdî ye nexwe em ê bi Kurdî em ê berdewam bikin. Mustalahatê yani gelekî heger zehmet bê ji me re bi Kurdî ez ê eslan bi Erebî zê sual bikim. û ev tiştê ku te gotin tev esasen dimehwirin ser sualê me ku em dixwazin em ji te pirs bikin. Ew jî tu ji me re bêje bê îstîşara maliyê çi ye û îstîsmar çi ye? Îstîşara maliyê dide ser îstîsmarê sah? استشارات مالية بشكل عام يعني طيب استثمار استثمار شيء gelekî مهم رودين يعني ez dibêjim eceb استثمار ew er ya me ji bo ku em bibin xelkine dewlemend ya na خدي نابر نا يعني إذا هلو مثلا إنسان كي باريك بربن ويكي تكها باستثمار بمبلغ كي مظن Tamam. Bi dan mumkin wek dibên yani ê zengîn bibe ê îşî xwe jî rin bibe. Bes hir û însanekî adî ye bes dixwaze heyatê xwe biemnînê têkeve mecalê istismar dan ji wî re em dibên hew nikane yani zengîn bibe bes ê heyatê xwe jî biemnînê. Yani ebsa şexlê mesela wek dibêjin hewş. Kirînê hewşê hew jî istismar e. Ez hir û li vê Almanyayê dişixulim. Xaniye male? Ha? Mal. Hewş qezî mal. Erê. Tamam. Mal. Yani hev jî نوعek ji نوعê istismar e. Bes ne hew istismarê tu pê zengîn bibê bes tu heyatê xwe jî diemminînî. Yani her vê Almanyayê mesela ez tim kirê xwe didim. Şûnê ez kiriyê xwe didim Viro tiştik pir rind heye mobînê vir û Sûriyê va. Li Sûriyê mesela heta teke tiştik bikiriye, xanîk tiştik bikiriye ji bangê qert nedidan te. Te re digot ka çî te heye, milkê te çi ne? Rast. Çi hene manê em têkin zoniyê têkin wek dibin nexdo bi eyn el-i'tibar ew bil hisban. Eno em zonibin çî te heye hir û te nikonî qert bido eno manê wek dibin destî xwe dînin ser milkê te. Li vê Almanî ne weye. Li vê Almanî li Almanya bes şixulî te habe xelas. Dikane hewşê bikirê û bank para didê te. Fe istismarkî pir rind e yanê hewşê bikirê. Wek dibên xane bikire. Ez jî tim keriyê xwe didim, şûnê ez keriyê xwe didim û dişawitê ez wê keriyê didim ji bangê qerdê bangê re. Mesela ez hûr bibim xanî Almanya her û malek mesela mêrek zilam û jinê xwe û sê çar qiçik xwe hebin kiriyê wê hewşê li Almanya teqrîben 1000 euro mehê. 1000 euro yanê salê da û 2000 euro didê. Em li çi qasî xin em li 20 sala xin 250 000 euro derket. Tamam. Bi 200 000 tê herê xanîkî ji xwe re bikirê badî 20 sal ji te re dimînê perê te noşawdin. Fewêş tê yanê istismar taban mecol vekiriye. Xanî ye, dikanê heyatê xwe biemnînê, dikanê wekî metmûra ji xwe re vekî. Umur pir ne. Yani bi pirsin te ana hebin ez kanim ji te re cevabê bidim. Ez dixwazim ez nas bikim bi rastî yanî piranî enwaê istismarê ku li Elmanya çê dibin yan jî ti pê dinesihênê çi ne meselen û ez dixwazim jî tu behsa îcabiyat û selbiyatê istismarê bikî ji ber ku tu zanî yanî ne her kes ew cureta ha û şecaeta ha yan dilê qewîn cem wa heye ku herin perê xwe têxin tiştekî de nizanin bê wê mustaqbelê wî tiştî çawa be. Tamam. Mumkin e ev esmê şirketekî bin jî. Tamam. Li vdarê tiştî rind heye dîsa ez bibêm wekî ne Sûrî. Cema Sûriyê tu têkete istismar te hesran tekê eshumin ji şirketa no bikiriyo û te orta nizanê bê eshum nê te hildikşê datê xisarat me re nizanê tamam. Li vdarê û tikê zengîn bê herû mesela ez zengîn bim perê min pir bin yanê Ne gerek ez istismar çêkim. Bi reyê min û şexsî dazanî. Herû li Almanya mabînê vê û Sûriyê ve ferqek pir heye mabînê istismar bê Sûriye û Almanya. Mesela li derê ez kanim mehê 25 euro ez istismar çêkim ji xwe re. Ev istismara ez bes pê xwe diemnînim û qeçkê xwe biemnînim. Perê pir çênabe taban bi 25 euro mehê ez bidim Yani salê gî 300 euro min daye pê perê pir çênabe pê zengîn nabim welakin ino teşûrik jî pirs kir selbiyat û îcabiyê wê çi ne ne? Gê ez hir û ê hindik pê bişxolim bi almanî dibên Familienabsicherung yanê ino himaye lel eylê wek dibên ino ez kê pê îmalê xwe li eylê mehfeza kim tamam hewo dan ez konim 25 euro mihê bidim eqelle şî yanê Ez pê tiştekî serwek küçük ji xwe re çê dikim wekî dibêjin metnûr e tişteke te zanî. Havo selbiyatê wê tune ne îcabiye havo taban te vê parano kirin bangê te ne esûma daro dikirê tiştekî te tune ye. Havo mesela cem Deutsche Vermögensberatung bi paranê te dişxulin. Istismar ê nûî erzan li vir wana ye pir tişt dikirin de. Mesela hiro tu tê 25 wara xwe didê min îdin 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 cem wê mihê bi milyona çêdibe bi sed hezara çêdibe tamam. Vê parano dişxulin. Li ser wê paranê te Fewaid didin te. Yanî ez nadarim esûmo dikirim wala ez zêr dikirim êkî erzan bibe yo ez kem esûmê şirketekê bikirim îşî şexs wek dimil zibûn îşî xwe bi tiştekî tune ye. Îşî xwe bi eqdê xwe heye li Almanya eqûdinegî bi fetrak çê dimin gî eqdine û gî tiştî bêle û gî xuyan kiriye tiştî hinda tune ye. Dibêje okey her û tikê 25 cara xwe bidê ez deha salî din meselan bi kûn te heqasa daye bin deha salî din meselan Ta 10,000 daye, ta 5,000 daye, hesab insan her yek hew kane çi qasî bidê. Li ser wê 10,000 na fewaid dikevin ser. Fewaid jî dikevin ser wê meblexî te daye teqrîben qonder wê di bilîgên de fewaid dikevin ser. Xêr e لأنه هم şirketê fêde dî bi perê te şuxulîn وبنفس الوقت الاقتصاد الالماني اقتصاد الالماني يعني نكو مثلا جامع عقود برهانه يعني وقتها تقدم 8 مليون زبون هنا فتصور تشو عقود الجامعة هنا وحر انسانك بتشو بلجيا فاقتصادي المانيا تشو ما كنت بي فلذلك انت هنا يعني مثلا وكي ريستورنت نكو بجوز نظام بيتشيا هو عقدك تأمين خاصة لأنه التأمين الحكومي بألمانيا وقت بين ام نزانن يعني طالبي چیه کس نزانه ام هر پرا ددن از ددم تقاعدی بس ام نزانم اگه تقاعدی حکومی ببم لینا فپر تشتك مهم هر انسان کی لفداره حوش کریه پر مجبوره يعني مجبوره خورا تشتكي تالي عمري خورا چێکێ معنی تأمینی حکومی جمرة در نکت دن تشتك وقت بين هابي از كان بعيشم لانه الالمانيا ام جيزانن عالم جيزانه هرو الالمانيا الخانيه ما هي از كتم تقاعد پره نمون وتقاعد من ايه الدولة تجي نا تجمره نه او تجمره هندك لانه هندك شغلي ما او يعني عددي تقاعد المسنين پر تمام. دارين دبيجي دولت دبي از نکنم غیری مثلا 400 یورو بتادم مهی. 400 یورو تیری تانوکی از که وقت دبین هرم جم و بدولت را ببیم کام مرا حارکن از نکم خو بعشینم. دولت دبي طب مالي تها مالي خو بفروشه وجي بعيشه. هفتشتوجي هاي. فلذلك پر مهمة هر انسان کی حوش کریه ولا نکریه پریش خور استثمار چیکی حياتي خو بأمنيني هرو تقاعدي من ايه حكومي هابي ولا تنابي اسكنهم خو بعشينم وقت بين شقة عمري يعني 20 سال اشغلي بجبي تعبي من حوشي خو صح كر دولت واري مرة ببي ام بهرانو انت حوشي خو بفروشه. نماشي. فلذلك بكم يعني أنا مثلا بغض النظر هجر استثمار مال بيان تشتكي ديبه فتركي زمني محدد هي إنه مثلا أسكارن فوائد خوش باستثماري بميانا. طبعا طبعا. عقود قشتك وأنا عقود استثمار قشتك وأنا قلت العقد متشين كربي از هرو عقد كي تشي دكم حدا سال سه سال از نقام تپراجي فيدا ببينم لأنه خير بكون هي المبلغ كوم نابيه بعد سه سال جحقي منها هو أكيد بين جمع بعفريني تقولن متمير يعني بعربيه جمع الاوليوا يعني الادخار. نو نو واكيد بين مثلا حصاله نقود ام تمام. وكيف وكيف ترى بحصاله نقود؟ انه ما تميرك هرو بعد سه سال اسكونه مثلا از ببین بعد سه سال من 3000 اورو كري في حصاله في عقديش خورم. لسر وی 3000 جي بلكي 10000 اورو فوائد جي بسر. طبعا از مثل دیدنم نسدي ساده هر انسانی که هاو چقاسی کنه بده چقاسی فوائد تمی نسبه هنا تظني هرو مثلا سه سال دا 5000 اورو متشبي از کنم يعني از هرو محتاجه پرام از بی 5000 دکشینم. وعقدي مدميني از لا اونوكم وندان دیسا مها مها پارا دادم. بعد سه سال دیدن ده سال دیدن بلکه دیسا اب حاجات پارا بدم دیسا کنم بکشینم. هوا ایکش خور پارا کوم کی. بس این مثلا استثمار چه که حوشا بکره قرضش بانگه دبه ومها مها ورتا قرضه دده تقسيطات بانگه دده. بعد 20 سال حوش ويرا ما تقسيطه وی خلاص بيشي کس کی بینامو. يعني استثمار ارتق هر سب هر انسانك چه دخوازه. رودين از خوازم پرسه دیجش بكم يعني مثلا بريقو ام باستثماري بفكرن چه هي دبيقو ام ديخ بعين الاعتبار ام بي بفكرن بريقو ام بفكرن استثماري بكن. دبي وضعي ما مادي چبه ديوني ما هبن ديوني ما تنبن فرق تكي عن فرق ناكي. Xwedê zên ez kê tar bibêm çi taban gi tişt ferq dikê. Kî çax ez ê bi istismar bifikirim hir û bes ez şixulîm li Almanya li Ewropa bi zen ki bes ez şixulîm ez konim bi istismar bikirim bifikirim leanno wek dibêjin qopî istismar pir vekirîye li derê. Li vir vekirîye û her yek jî kanê bikê kî nikanê bikê hir û meselê zanê wek bi erebî digotin xesîl emwal. Meselê xesîl emwal em ke musteşar maliyîn em pir medxûtin in. Em wek dibêjin em medxûtin e vê meselê manê manê xesîl emwal. Gerek em hol zibûn hebin zibûn kê çi bikê leano li derê emeliyat pir çê dibin eno xelk perê reş dînê dişixulê derdikê tiştin beronî bi hikûmet re naşixulê derîbê Hûn çawa vî tiştî nas dikin? Hûn çawa vî tiştî nas dikin? Hewa em çawa nas dikin? Wextê em eqdekî çê dikin em li zibûn dinerin eno zibûn kê çi qasî têkî istismar. Her û tu hat zên tu min re dibê ez zewicî me meselan Kulfetê min famîliyê min mesela em pênc me erine ez û jina xwe ez û zilamê xwe û du qiçik sê qiçik me hene û tu min re dibêjê ez kêm hê sed oyrî yanê têkim istismar heva normal e taban em wê çixno şixulî te jî ya xwedê şixul dana em dixwazin tiştin hene em dixwazin yanê mane em zanibin ji ku tê bes hir û mesela tu were min re bibê ez kêm hê 5000 oyro têkim istismar ten wek dibên Yani alamat istifham çê dibe. İşaret istifham çê dibe gerek bu derê jî em zofort em mecbûrin. Ez mecbûr me xeberê bi dewletê dim. Eno had wek dibên بده يشتغل بغسيل الاموال تزاني انه انا مفوض ابلاغ سر چێکە طبعا از ابلاغ ناکم وقت دبن انا المسؤول انا المسؤول عن الموضوع gerek از ابلاغ چێکم فويشتي كي كوني استثمار چێکێ هر انسانکی دشغله û 200 300 euro êkê bidê مشکله کوک tune her wî naşxole jî insanin hane hîn ji dewletê para dibin li eno duş darin mektebê tiştî wana êkê bişxolin paşingê hew jî konê istismar çêkê bes konê bi nisbok hindek çêkê wek min gotî mê 25 euro 50 euro hew jî xesîl emal notê hesêb li eno ji heqî te ye tu mustaqbalî xwe bifikirê li darê Almanya pir meselê eno demokratî pir Fehrû dibêjin yanê wextê bibînin heta tu pereş dewletê jî dibê. Bibînin tu pênc wereqkî xwe meselan te kirî istismar hisê xwe nakin. Dibê heve misteqbalê xwe diamînê bes zelmeq meblex kibê 500 euro, 1000 euro, 2000 euro dan işaret istifham çê dibin û gerek naxdo bi eyn el-i'tibar wek dibên zanê hanaye. Fudûl mir çêbû dizanê kêfam gelekî ji van meseleyê tehqîq û investigation re tê ti halat ser te derbas bûn go ê muşteriyê go hat cem te şeka te pê ket û te tiştek Bi xwedê heta naka tişt derbas nabî û ez naxwazim înşallah derbas jî nabî. Kurmancê me bi rastî li derê yanî ما عدا انه كل شركات شغلي ما طبعا نجيب المان وبدارو بس بضمني مال وهفولد من وفاميليا وصار السوشيال ميديا جي صفحة من هنا يوتيوب ما هاي فيسبوك هاي انستغرام هاي يعني تلافين دكن دوست واحبابنا بزماني كرمانجي وعربي مرادان دكن فيعني وضعي جندي اظنم شو خيون اجندي قدر الامكان حوردكم ويعني جيت خوازن ايش كي بكن يعني بلكي جماعتي ما يعني كردد ما بالذات كردد ما انه بلكي تشكي مسألة غسيل اموال ديورن لانه وقت بين بعربي تقول امشي على الحيط وقول يا ربي السترة طب هو نوبي كردي ماجي يعني هين مكاس نادي الحمد لله حطنا كوب بمسألة كاتي وان شاء الله كاس جيبي نكب يعني ابو راست راست gelekî serêşayî tê de bi rastî şixulê we gelekî zehmet e. Rodîn kengî mero karê bi istismarê fikre ji xeyrî in walla ez ê bêjim walla xelkek yani malbatek ji Sûrî hat wedayê wayê madî baş in bes dixwazin istismar bikin mesela ji musteqbelê zarokê xwe re karin tiştekî bikin yan divê ehwalê wayê madî li Elmanya yan ehwalê wayê qanûnî li Elmanya serrast bin heta ku karî bin istismarê bikin. No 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 istismar wek min ko gotî gişt kanin çêkin hir û ekeş qiçkê xwe re bes meblexkî çêkim bidî istismêr wek dibên بس معناها حياة بأمنينم حتى إيش لسر حكومت جي مساعدات ji دولت دبي هاو جي كان استثمار چكي بس بمبالغ وقت بين رمزية 25 اورو 50 اورو مثلا 100 اورو مقدور عليها او حق قچ كيرو مثلا سي قچك 4 زاروك خهابن هر زاروك كيرو 25 اورو 25 اورو مهي هاو جي مشكلاتنا بس هر وقت تعرف ودي 500 اورو به مشكلة ويش فلذلك هديسا ببيجم لألمانيا گشت كان الاستثمار چيكن هر شخص که لألمانيا كان چيكن. Bes hero her şexsek li wedeyê xwe madî dinere. Yani mesela hero ez zibûn tê ca min dibê ez dixwazim heyatî xwe biemnînim. Zibûn îza kurmanc bê ew ereb bê ew alman bê. Em berî giyo dibêjin tiştê em pirs dikin meaşê te çi qas in? Dexilê te çi qas in? Jinê te bi te re kar dikê. Dexilê te cema sîstêm de heye gerek ez gî bihesibînim jê re. Dexil çi qas tê û serf wek dibên çi qas ye. Te zanî? Sarfê gendijî çi qas ye? Poşînkê ye mesela em cer dihesibînin em dibên okey mesela dist euro te re zêde dibê tu konê bidê. Hewa dibê zero tena konim 250 jî mesela bidim. Ez konim hî mesrafê xwe kêm bikim 50 euro din lana ez dixwazim heyatê xwe biemînînim. Te zanî? Em vê re dibêjin okey çêke. Bes iro mesela insanekî Yani belkî me ez bibêm xwe nagînê da û 50 mehê yani li saetna bi nus şehr warê bibê ekê istismar çêkin muşkilê me tune em jê re çêkin. Bes mumkin muşkilê wî bi boşînkê bi şirketa re çê bibê. Yani hûra uqûd çê dibin gerek warê dandin defa. Te zanîn? Tiştek din jî pir rind heye ala sîr te defa انه هرو te namuqeyyade huru eqd bi istismar çê dibê welakin tiştî rind tevî baş di Almanya de eqdê min istismar bi ey lehza ez konim laxu kim. Ha fesix çê dibe. Fesix çê dibe bes di vir de tişt hene. Mesela hero dimnî sê sala da min fesix çê kir yani wek dibên rusuma rusum hene rusum hene gerek ez bidim. بعد سه سالا على الاغلب 5 سالا حسب عقوده رسوم لغو دبن يعني بعد 5 سالا لغو كم رسوم ناده يعني پر هرو مثلا کرمانجی ما زبونت ما تلفین دکن دبی از خازم چیکم بس از نظر مستقبل چه دبی مرم از کنم لغو کم لانه ادم اريت کنه لغو کی بی ای لحظه فسخ عقد چه دبی و پریتش تر دفتلن وت يعني ضرائبها ما ضرائبها نادي يعني يصير انه فسخ لا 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 هرو مثلا هرو وقتی ما استثمار چه وقتی ما استثمار چه کر عقود هنا ضرائب کوک سر نوت داندن عقود هنا ضرائب گرک سر وان داندن لفر نورمال بس پره هات اشترا دخل اضافي هات اشترا گرک ضریبه بدی بس قلت لي حوشه دارو بکره تو ضریبه نودی تزوني ايه پره نودي بس ضریبه حوشه تددي تزوني طيب رودي وين طيب ما دام تضرائب ويعني وت وقت بچاوا يعني تدفع چینا به جفتا گوت خواز در باس به استثمار نولو ون چاوا ون پرا در بیکاری. كي ام در دخل الشركات اه. ام ايه ما ام معشي ما ام نظامي ام موظف للشركات ده تمام. بس هرو شركات تو يعني وقت بين افلاسنا بالشركات لانه هرو زين نا انسانك نا تي استثمار شدكي يعني جا که به 8 میلیون زبون. هر انسانك مثلا نگاه از وارم بس ریستارنت ریستارنت نگاه مواگو مگو مفهمم که بسیل آلمانیا زانه چیه ریستارنت ریستارنت 10001 دا. سال 10001 چه بی بی استثمارا چه بی؟ حتی نها 10008 احصائيه تولي 10008 چه کرن دو 8 مليون عقد او بالضبط دو 8 مليون عقد اي في عقدي هابي چه كربين فتصوري زين اذا حر انسانك ايرو بتاني بدي بالشهر دو 8 مليون يورو. همو بس ايرو كي. فما بالك خلق هاي سادي ودو سدي جي ددي خلق هاي بي ان جي ددي. فهبو چه دبي؟ دولت خسار نابه لأنه دولت داره دولت جي داره بوي بارانو. الاقتصاد الالماني ونفس الشركات مالي استثمار شيء كريه حربك هم شركات في دي بيني هم دولت اقتصادي خو معكن دبي. فلذلك خساره كوك تنايا. وابسط شغله ايكي حوشو بكري استثماري حوشو. يعني ده حياتي خودو من نبستي لالمانيا والسوري بيمشي ياكي حوش كري عم ببين مثلا ب 200,000 يورو كري. بعد ده سالا حوشي خو ب 100,000 فروت. ما هي ناديه ونام عقارات دائما بهذا. عقارات دائما بطلوع. تمي بهذا بي. يعني هرو مثلا ايه من مالي من جي 4 سال لكريه خانه من جي كريه يعني انها از بفروشم. 4 سال نه اغا نکرم يعني قنك بسر ما 40 50,000 اورو زیاده بینه واره سرج مرو. بس انا فروشم مالي منه. دازوني فيعني يعني في استثمارو بالذات حوشو خساره كوكتناي. وهرو ازي تمي كريا خاد دم وددم. فوقت بين ليش لا؟ هرو تشتك تاني شتاتي خاصة حطت حوشي بكري. بس شغل. وناس شغل يبر. شغل بس سي او جاراكنا سي ريش نونغلف داريت بين انه كشف حساب. كشف حسابتها سيم هو جاراكا بس بنك ببينه تدشغله ودخليته هاي. تأمينات اجتماعي وأفتش تيولوجي تيم برس كرند مقابلات استشارة ديانا. Divê temîna şexs yani îctîmaî ya malî hebe ji xeyrî in wela deverekî de dişoxil. Sual min sedî sed fehm nekir Aîda ke ez bi dabit te fehm kim manê ez cewabê te şoş nadim. Tamam. Ana mesela nuqta go ez herim ez deverkê kar bikim li şirketekê ez kar bikim li Elmanya. Elmanya yani ew şirket wê ji mir temîn îctîmaî yan temînekî yani newek ji enwaê temînê çê dike already wele naa divê ez vî tiştê ez bi destê xwe ji xwe çêkim. Yani ez behsa temînata Li şixul yanê domînî şixul da. Erê yani mesela we nefterid vê şirketê temîn ji mir çêkir dur hatim cem te min got wela Rodîn ez dixwazim ez ez istismarê difikirim ka çi ewraqê metlûbin tê ji mir bêje wela ka temînata îctîmaî yan filan filan tiştê te heye wele tune ye yan çawa dibe. Gulên meriyekî istismar çêkî îşî xwe bi temîn û bi tiştî din kûk tune ye tamam. Bes her û insan insan li derê tiştin hene mulzem Mulzem li Almanya her insanek heye sê çar temîn hene darûrî ne. Yani gerek hebe cem te darûrî. Ne wek dibên ne hikûmî tiştek tenê darûrî Krankenkasse yani sihî nexweşî sihî. Kartê didin te li Almanya û tu darê tixtir belaş, tu dermên dikirê belaş tiştî wana. Tu têkevê misteşfekî belaş. Her û girti dişixalê tu pera mehe mehe. Tu ê sihî didê darê vê te sihî. û îza te ji dewletê tu ji hikûmet hîn paro dibê maaşê dibê hikûmet ji paro didê. Mesela havo mulzem mulzem ilzamî. Temînik din heye temînê mokîno. Giyakê mokîno bikirê gerek berî mokînê tescîl kir dairet el murur temînê wê ê mulzem havê. Okey. Di dîro di temîn sê temîn din tên hevno xeyarî ne bes muhim ne. Lano muşkilat çi dibin li Almanya? Muşkilat Ka ji mer behsa wan xêra xwe. Behsa wan hewa yek jê heseb insan mesela yek jê bi reyê min û şexsî ka musteşar malî gerek li cem her yekî hebê novîgên de Haftpflichtversicherung yanê temîn di dil xêr. Her û lawê min em çû nîvan dare malê xalî min malê apê min malê hevalkî min ku derê bî. Lawê min bi bi tûpê dilîzê, futbolê dilîzê, tamam. Avê televizyon şikand, belûr şikand, qizêz şikî, makîna li derva bî, lawê me bisikilêtê dajû li ortê makînê xist, makîna sikiniya, makîna qehetand, yanî daimen mesuliyet ضد الغير. Wek dibê ez mesulê vê xesarê me. Fevê temîno ضد الغير git tiştî dixetînî. Ew ez mîsalek din te bêm ez bêm zên o telefînê te iPhone ecer e ka sekim wela çiqa baş e. Eywa ka ez selfîkê xwe re bikişînim û destê min ket xwe. Û heqê iPhoneê ecer li derê 1300 400 euro. Taslîhê iPhone jî wekî heqê wê bihaye li vir. Yani muşkila ye, muşkilak mezin e. فبت امينو ولو تببي من واكري مش كون بس كان غير عن قصد لا مقصود بي يعني شكي وما كنت منتبه تزاني فبيت شتي دي هبو بر مهمة مثلا ياك ايه دي ايه مهم مثلا تأمينو محامي غشوتس في رد بيجن مشكلة جيرانا را چه دبن وقتی که حوشه بکره خدانی حوشه بلکی حوش فروت تا تشتن ها بیشتر هاول نادو فاتكي محكمة فاكي محامي قال تشت قال زبون الجامعة هنا جورنا الجامعة تأمين هفته هشته حزر ايرو حقي بس حقي محامي محكمة ضي معناه حوشي جورنا مشكلة شيء دبن هفته مبلغ مبلغ وقت بين بيخوف بيخوف فلذلك رو از مهي 20 اورو ده اورو اللي هو ابدا يعني از بين وحاسم اره هو خسارتي وقت من يعني ضراري من تش بري كم دركات بس هرو از به داو پنج ورقنا 20 اورو ضرار كم احسني ابسط هزار ضرار دكم جرنا برجي هنا مثلا زبون تلفين كان دبي هف الجامع انتنا وانه قاعد شرد كلمه ضد الغير لازم خير جامدتنا مثلا دبي والله نظام اشترى جراك يو از بوشيرا متشكري يو كي جاك شي وقتی مشكلك واري سري جنديو جێ شیدا دنڕن ئەو ئەگێ هەرم حەزەر ئۆرو دە حەزەر ئۆرو حەقی vê مشکلێ بدم وێ چخنۆ تەلەفین بدکن دبێن ڕۆدین مشکلەک مارە چێ بیە و تەمینێ ما تەنایە ئەم چ بکەن ئەز بێم تکێ چ بکەین یانێ تەکێ بەری وێ تەکێ بەری وێ حەسۆ بکەین دازانی مثلا یکی خانه کریبه لف دارت بین Gebäudeversicherung Hausratversicherung یه خانیه هرو مثلا خانیه ما آر وکات شوتی تشتک بی حقی بانگی کیه بده انه مالê min çî şewitî û ez ekê ez mecbîr me heqê bangê bidim. Fe vê temînê ez çê dikim Xwedê nekê malê min şewitî tiştik bî qiçik bi şema lîstin bi hêsta lîstin we îla axirî dibê yani tê serî me ra. Mal şewitî. Ev temînanê yani iqsatê wê şehrî bilind in yan çawa yan mero carkê Na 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 yani nako xwe didil xêr insanekî zewicî ê wî û ê jinê gende û ê zaroka komplet famîlye. Famîlye giştik mehê diheda û du euro mehê giştik. Yani bûş e. Hindik e. Û insanekî ezabî bê ne zewicî bê kêmî diha euro niha euro ne tamam temînê wê. Yani pir tiştekî basît e. Yani mesela her û her yek li derê temînê gende mokîn heye temînê mokînê mecbûr e çêkê belkî mehê 60 70 euro didê mokînê. Temînê mokînê. Bes kêfê xwe tê. Kêfê xwe tê û didê xêrê li eno mecbûr e çêkî. Heftê heştê euro niko însanekî li derê pir markê BM BMW BMW vir dibên ew Mercedes vê markano temînê gindî jî pir bihan in. Yani û maşallah şabê me Sûriyê jî ew Kurdê me em çîçkê yani em ji xwe hez dikin em qîmetê xwe zanin. Fa gî dibazin darin Mercedes BMW û tiştî wana dikirin. Ê were temînê çêkir telefîn bikin ez ê vir bêm ya mehê dikê nûd oyrî bidê heştê oyrî bidê ya rûdîn çûbî wella bihaye ya dibim ya birê min filan û wayla axirî te her û çi ye te makîna BMW kirî marka yani te zanî te marka kirî dikil muqabilê yani dikê bidê paro xêr e lano نسبه شبابي في ممكن انه دجور لفداري لالمانيا كله عمليات حسابيه گشتك يعني دنران هرو في ماكينه بي ام في موديل عجا چقا ماكينه لالمانيا هنا از بیم لالمانيا 20 مليون جوه ماكينه هنا 20 مليون في اتي شباب داجون شبابنا شباب طايشين طايشين بمعنى سرعه حوادث چه دبن ji 20 مليون ji 20 مليون بين 10 مليون او 8 مليون حوادث چه دبن سالي فهرو تأمين كي ضرب قوانين وانا ستريكتن يعني قاسين و قالكي ضغطين شعبيت كنش بقو يعني بجيبين نولوي لا زين برضه تشتك هاي هرو از تأميني ممكن چه دكم معنی چه چه دكم معنی من حادث کر من ورتيا كي خص تأمين ممكن وي چه دكي از سنت كي خانادم فهلو مثلا 8 مليون ماكينه لالمانيا صالح حادث جوي نوعي چه بين فالشركات مجبوره في 8 مليون حوادث الضرر بغطيني فوقت بغطيني معناه شركات ضروري هناك سال بسال چه دكن سعر تأمينه يا دادخن يا رادكن تازانی گه عملیات حسابیه یعنی وشتی انه مثلا وقت بگوتی از نا بفتلم دیسو ام موضوع در کردن انه شبک بی ام یا مرسیدس بن ویدایه ما هفته هشته اورو بده ساعت اورو بده كيفا ويته ماكينه من مرسيدس تازاني بس بير ببي وار بنت امينو مهمه ضد الغير دايرو بده بعد يا تشنابي ده اورو نادن بس كي دن وقتی مشكله واري سری گندیو دبي والله راست استاذ رودين ام كانن تلفين تاع اليوم وان جام تايو تشوكن جمارو تشيك كراك يعني انسان پر هاي جام جنده هاي انسان پر هاي نخوصه يعني فاتشتن هذا الالمانيا طبعا بفيديو نجي تشيكرنا زين اثر مثلا ودان دكم بزماني عربي مداخستي انا جی بکم براستی شتش برگو مثل و پلاتی اینستاگرام جدید گو گوت فيديوهات چت که و تبحثات تأمينات و استثمار و و با مجارê dît ke bes pêşî ez dixwazim ez pirsekî ji te bikim Rodîn em gelekî em ji gotina pera ditirsin yani xwe got bi pere wila em piçkî xwe paş didibin em naxwazin em bes em ji pere jî pir hez dikin ez ez serem eno em gelekî em pere hez dikin bes em tirsin jî em perê xwe bila em têxin eya dever ez dixwazim nas bikim çi ferqa istismara li Sûriyê û istismara dewletekî Ewropî yan mesela Almanya bi taybet ji ber ku piranî we li Almanya ez bêjim çi ferqa wê naye çi îcabiyatê Almanya hene ji Sûrî bêtir yan çi selbiyatê hene تمام بس معناها بير ناكم الفرق ما بين سوريا والمانيا وام دترسن مسألة ترسيجي از نها وجهها ولدم تمام ابدا نقطة بواضحين ما بين براستی مثلا هناك جمر دبێژن وەڵە کا پەرێ خوا استثمار بکە عردێکی سووری بکرە یان خانێکی سووری بکرە ولا ئەز تەرەدود مرچێت بێ یعنی ئەز ژبەرگو ئەز نزانم ظروفێ ورچاوانە و ئەز نزانم بێ تایبەت گەرەک ئەز خاگۆ ژمر بێژن ئەڵمانیا ژی بکرە دەبێ ئەز دیسە بترسم یانە. تمام. الفرق فرق شبي وقت موجودي استثمار. الفداري ريك برفاكيري الفداري دولتك أوروبية ديمقراطية جي أمور بقانوننا وهو عقد شدبن عقد شدبي قشتك تيدا مذكورة. قشتك. Heta çi tê de heye, zibûnê min jî pir nizanin vê tiştî, ez ji dîya re diwedehînim. Ez dibêm her hir û şirketik meselan ez bi Deutsche Vermögensberatung re dişixulim navî şirketê min li Almanya marûf e me we got. Cem gende ji dewletê do mecbûr ji dewletê do min dewlê wek dibên. Her û ez kê vê karî bikim ez dibêm şirketa temînê û istismar tiştî wana ve dikim gerek sinduq kî te berranî sinduq hebe û destî hikûmetê jî li ser bê. Manê îza wek dibên a'lenet iflasek te her gu perê min nemon ez miflis bîm. Dewlet wê naş xwe re bibe. Dewlet naş xwe re dibe. Dewlet wê perano li zibûno diftilînê vedigerînê. Ha ev ne wek bi îdîkar zêre ne wilo yani ji xwe semidan dî بالضبط فلذلك pir tiştekî muhim e ku hir û mesela pir dibên ez kê hir û werim bi te re ez kê sed weraqî mihê bidim dust weraq bidim Mesela ditirsim bi cûz tama cema Sûriye nizanim cema li olî we Qamişlo marûf bî ne marûf bî cema olî me Heleb kelas marûf bî nizanim giştiya ma negiştiya ma ez nizanim. Marûf bû bibûre wela min hes nekir. Însanekî novîgên de novîgên de kelas bî pereş xelkê kom kirin û istismar tolî çû hinda bî revî. Yani heva li Sûriye hat serê xelkê olî me Heleb te zanî nizanim cema hebî tune bî. Xelkî me xelkî me tirsiyê yanî bi rastî. Bes li derê ez der bidim zimûn re divê me divê me tirsin. Her û dewlet heta yanî vê şirketê got ez miflis bîm iflasê xwe elan kir û giştik xelas tiştik nema vê şirketa nema li Almanya. Sinduqê wê heye sinduqê wê jî dewlet dihedidînê taban li zibûna dinere. Her û şirketek sinduqê gende Îz şirketekî zibûnî gende 8 milyon in ne wekî şirketekî zibûnî gende milyonek mere bê. Sinduqê wî çiçik e û ê 8 mere pir in. Te zanî û cama Deutsche Vermögensberatung sinduqê me sinduqê me ne bes cokê me xetandiye ê dewlet ji me dixwaze reqemê dewlet dixwaze me xetandiye pênc sinduq me hene me pênc neqla xetandiye hew xêre wek dibên انه لسه افضل للزبون معناه زبون فحصه یعنی اذا تا پاره خو کرنه و افلاس چه بی پنج صندوق هانه دستی دولت السرنه و پرانه خلکی گیو بفتلینش خلکی را. فلذلك پر مضمونه لفداره وەک مگوتی ez îşî me pê tune tiştî rind li vdarê îşî te pê tune ez çi dikim perê te ez zanim ez 25 were xwe dibim heq tiştar çê dikim der bû cema sîstemê me do Di sîstem de fawaid bêle dikin, çi bi giştik bêle dike. Heta dibim deha salî din, pênc salî din, 20 salî din ew heta dike dere teqaut. Mumkin. Tikî hew qasa para bide. Vêdekê deqekê pirsekî min gelkî muhim heye te got ez hur im ez çi dikim ji perê te ne wilo. Meayirê sîqa çi ne? Yanî wê çilo sîqa tam te bê enu tu xesîl emwal çênekê mesela. Eqd. Eqd giştik. Di eqdê de tu deynê eyşê te eyşê te tune ez çi dikim. No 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 no. Ne di eqdê de bêlî ye. Di eqdê de bêlî ye şirket bêli dikê çi dikê. Şirket istismar zêra ê pir meselan çê dikin haliyen li Almanya zê karî zêra tê de pir e û karî hewşa. Bunûk derin hewşa dikirin digirin bînaya digirin difrûşin tiştî wana. Ew zêra dikirin difrûşin fidda dikirin zêrî spî dikirin te zanî. بس انه ما بتعرف واقو بجوز تاج مش مش فهم كر انه نا شركة تعرض بي شيء تمتنا نا وانا بشركة ده دو بيلية باريتا كدو دارن ده تمام اوكي اوكي بس انه از تعرض بهم كرأي شخصي انه يعني تك پیش که پرا چه که دولت هرو از زانم از 25 ورق خود 50 ورق خود 100 ورق خود دادم ادار ده حسبینم سیستم دو هرو حتی ده سال دیدن تکی حق پرا بده حق فوائد دین سر وای تعجبان te dibe erê ew pir rind e mesela te zanî li darê her însanekê jî gerek hewşê bikirê gerek îdîxar çêkê îdîxar para ku bikê bank te re dibe berî para te de dibe tiştî te eqûdit te îdîxar hene ewna dixwazin zanibin zanibin ادخار چه چه انواع ادخار هنت يعني تب چه ما تنصحني انه والله بنا اب اسلوب ادخار كارك قلت كي الي وكي قوم براش فرد من الي. انواع الادخار شنو؟ يعني الادخار وقت بين غير نوع ثاني تنين ادخار نوع ثاني معناه مصالح او شو او مستقبلا از بیم ده سالی دن پاره گرکی من طبعا پاره نگرکی کینه پاره گرکی گیانه ده سالی دن از آن مثلا از که خانی که خواب بکرم او ده سالی دن از بجوز خانی خو تصليح کم چه کم تشتکی لیزه ده بکم سر بگرم و الى اخره تمام از رو ادخار چه دکم از پاره ددم لجام بونجي عقد چه دبي مثلا نها بيلي هسه جامعة الألمانية معروفة فوائد 0% هنا 0.7 0.8 0.9 1.2 حاليا هون حسب بونجو. Hesebî meblexî tu dixwazî. Tamam. Ez hero ez dibêjim tamam deha salî din ez dixwazim 20,000 euro cem hevê. 20,000 euro, 50,000 euro, 100,000 euro tu tehdîd dikî çiqas in. Tamam. Ez te re eqdek dîxarî çê dikim. Şertê metlûb, şertê metlûb çi ye? Ez wek dibên ez pêgînim nîvî qîmetê el muttefeq aleyh. Hero ser 25,000 euro muttefeq e eqdê min. Badî dehe salî din, dew du salî din ez kê 25,000 euro bibim ji îdîxar. Bes tiştek heye gerek ez pêgînim, heddek heye. Gerek ez bi nîvî pero gînim. Yanê min 25,000 çêkiribê gerek dew 2500 euro min kom kiribê, min îdîxar çêkiribê, min heme heme dabê. Û dan paşînkê çi dibê? Dew di hezarî din wek dibin bîkemlûlêke el xemsa û eşrîn. 20 pênca didin te, te birin hevo îdîxar in. 20 pênc yê daw didin nîv ê te ne û daw didin nîvo tikê dîsa biftilînê ji bangê re. Bes hekê çû biftilînim ji bangê re. Bi wê meblexê hindik min çêkiriye ez mihem ha didim. Hekê dîsa wana biftilînim. Û bi fewaid اليوم. لأنه نوكا ez biftilim deha sala û paşkunkî ez herim bircû 2010 û 8 û 7 wê çixno fewaid bi Almanya xelkê hewş kirîbîn bi 8 û 9% hewş kirîbîn. Xereban bêt wek dibên bi erebî yanê pir biha bî. Mezin e erê rast. Fewaid solî çînî û hisal bû 0.8 0.9 0.7 فهرو عقدê ادخار عقدê ادخار ez çê dikim انه ودا ده حزوري از كي بفتلي نم جبانجيرو بفوائد اليوم خير لانه مهر عقد شيء كريه نا بعدي ده سوليدن فوائدك عجار مرة ده حسبين نا بعقدي بهرو بتشيكري عقد فوائد شو حسبين هرو 0.8 خلص فوائد وانونا هون ضمنت وقت بيجن انه امنوند مضمنوند ازرو 25,000 منها بدها سوليدن وبرانياكي بفتلي نمجي بفوائد قليله يعني اويدا ده حزرنا بفتلي نم 0.8 او 7 بكون متشخصه جدويه تازاني هفو فكري ادخاره وبس ياكي حوشو بكري بانك ببين انت ادخار شيء كري وقت بين یعنی صفحه تا پرس پی و پاکل جمع دیو هونان خوازن زانه بن هف انسانا كوني انه وقت بين انه بهرب هفدقي لانه يوفر مصاري فوقتها عقليتها دبينن دبيجن او هوا كوني بهرب بوفريني فوقت بيجن انه نختكك بوزيتيف يعني نختكك ايجابي دكافي ملفات البونجي فلذلك يعني پر مهم ادخار انسان شيكي والاستثمار حسب هر انسانکی هو وضعه. از بفتل ما ترجع بیر نکم موبیلی سوری اوور چی بی نه ام بیر نکم بفتلم سوری خطر بی بمعنى پریم که پر بونو هرو منو کنی مثلا از تیک تا مشترکات ولا از هم شرکت که اسهم مکتانه بکرم سهم که خواب بکرم. ابیم شرکت ها سریاتیل مثلا معروف بی سوری کی نزانه سریاتیل ای مال مخلوف بی. از که دوردا سهم کی بکرم اول شی گرک واسطه من ها بی. گرک اموری من تمام به گرک از انگین بم گرک از واصل بم حتى از رو استثمار كم. ودي سو از وگرک او ضمانه بدن تناوله انه طبعا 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 ولو داره ضمان جي تنا بيهرو سهم داتي ورادبي داتي ورادبي لألمانيا هاوجي هاي. نكو بس زبونت خواهي پر اموي نوكن. الاستثمار بألمانيا دو نوع هانا. نوع تصير غني ونوع تبس حياته خو بأمنين. ايه غني ممكن فيه خسارة كتير. يعني تي بربار زرار بكي. وكي سوري هذاك شيء داتي. بس ايه عندك؟ لا ضمان داد انت. هرو عقده تعرف چه دبي ام تدوز مش تكن ضمان چه قصه تدوز مش تبي عقده دو ضمان چه قصه وباريتا تمي انه محفوظين بالماني بيجن جارانتي جارانتي باريتا تمي هذا هرو في شركاتو فلسي چبي باريتا اشتروا دفتلن. از نكون بارو بدم از عقده بفسخنم فسخ العقد وباري دفتلن جمره ممكن فوائد ناتن من ممكن لأنه أنا خالفت الشروط. بس باري من هندو نوبل. وبفتلم نقطاق نجي من بتعرفوا مثلا خلق ترسي نعم پر زبون هانا دبي يعني من باب دخوزن زانه جارنا استفساس شيء دبي جارنا مثلا تشتكي نصيحات دكي دبي باردة مثلا لكو انسان حريك بتوني كده فكري دبي لا خير اصلي وان باري خوتيكم استثمار. باري مد بريكي مدانا وازي بخاش خرا كم. هذا بيجم تمام. باري دان بريكي تادانا بس رو الشركات الصندوق هاي تأمين هاي فوائد هنا. تمام هورد بريكي تادانا بس خود ضامني نه یک واره تنادزه خود نه که مالتا بشاوته گشتک دبی لفداري لألمانيا. هاي. Mumkin insan malê ginde dişawitê, distên mala vedikin. Yani mumkin yek barê parê te bibê, ew carna şewtandinek li mal çê bibê û pere bişewtin. Kanî damanê. Ew nokoliv derê meselen tu bibê 10,000 mil mal hebî welew tu spî dişixole yani spî yani tu darî xwe daro ditê li derê te zanî û pere te hene gerek bank ji tu re hene bunûk hene kartê te bankê heye pere xwe 10,000 te heye li mal mêle yani hur were dizîn malê te te here dawê jî li cem polîsa vekê te re dibê Sebeb tu yê bank çi re hene? Te xir pere dîno li mal. Yani nikam tiştek bikin te zanî. Felîzalek eno ez li mal bêlim û manî damnon lê ez di berikî xwe de bêlim ma eno ez tiştekî din jî pir biwadihînim. Tiştekî pir muhim e. Ez herû pera di berikî xwe de bêlim. Lano em giştik zanin li Almanya û alem giştik zanê meselê qîmet el emlê bi erebî dibê. Yani nizam bi kurdî çi ye bi rastî yani bi erebî wa qîmet el emlê. Qîmet el emlê em giştik zanin sal bi sal dadikevê. Almanya haliyen hisal qîmet el emlê xesara bircû 1.2 قيمة اليورو للخسارة. يعني مثلا vê hezar weraqî min heye ez bibê min bixwe hisal bir salê tê. Min bixwe bir salê tê. Hezar tim hezar e. Bes ji wê hezarî 1.3 أنا خسرت. Ez min çi xesaret kir? لأنه المقابل تشت بهوبي. زين وصلت الفكرة. أنا هون قلك يقول أنا أصلا تبت من براستي. خسرت لأنه في شيء حسابات. هرو از ولا بهري بمرنا بس عمليا وفكريا وحسابيا از خسري جوي حزر ورقي 1.2 خسران. فلا از بهري خطيكم استثمار وبدل ما اخسر از هين فايزه وي ربح واري سرج مرة. فأنا الأحسن أخسر ولا أربح؟ والله رودين هنگی تا خوش کر يعني يقول از انا استفازم يعني از هرم از بچه طريقه ما بي از استثمار بكم او ترسي مني شبرا وجبابا بالغي ولا طمرين استفازم از فرسك بخدي انا وقت بين بنصح هر انسانكي يعني تشيكي نازرارا زراري كوكتنا خير لانه في ضمان وزراري بكوكتنا نوكي من مثلا استثمار بعدة اشكال متشكلي يعني كوري منها كيش خرج تشين هكا مثلا دازوني استثمار مثلا من حوش كريش خرج خانية من هاي من خانو كري تمام هاي واحد. استثمار من تقاعد تأمين تقاعدي غير ايه حكمات من ضدش خرج تشيكرنا هوجي استثمارنا مش جنيه خرا استثمار تشيكري مش قشكي خرا تشيكرنا تزاني يعني هو كوري منها فاشخاص چه نکم اکش کرا چه کم تزانی یعنی بس هر انسانی که کانه وضعی انده تماما شخارا چه کی زين فكرة دن هاي از هاولدم يعني ايه من ناس بجوز بالطريقة دن فكرة باعتبار انه كوري منو بخوندية يعني هرو بلكي من برك جيزانن هرو از عذابي بيم مثلا از ببیم وقتی از نهاتم المانيا كاسر خود عنكم از بير نعرف اثر خود عنكم از نهاتم المانيا ملجو قدم دولتی پرد دان من بعد اقامه خواستند اچی مکتبه من زمان خواند زمانی آلمانی 400 یورو مهد دان من از عذابی بیم این نزوجی بیم تمام 400 یورو دیرو زین من شهاده درخست من عربه کری من ماکینه کری تمام یعنی 400 یورو تیره ماکینه من و تأمینه و بنزینه و ندکر تمام يعني پرا بمعنى اكيد طرب نقطه جينم انه پرا تیره ندکر تیره من ندکر وهرو مثلا جوروي 400 يورو نكو از مستشار مالي ما الحمد لله مع شيء من بلكي يعني از نابم چه قصايا بس يعني خلاص ما في داعي اذكر نكو انسانك او حي الله ده حزوري نكو ببي نكو ده حزور يورو ببي دي سو تيري تانوكي خير تشت بهاد بي مستلزمات فرد بن معيشة شاتم بيا قچك شيء بينا هاو دبي تشتي هاو يعني زاني مصاريف حر بارا زيدا هاتن وهذا تشتكي حسابيا نورمال جيزون حر دخل زيدابي ويعني مصرف وقص بردبي فلذلك انه عمليا بالحالتين از نوجينم بيستيم هي بيسبنجيم هي او لاخر الشهر تاليم هي يعني از 400 اورو ببم از نوجينم تاليم هي واز 10000 اورو ببم از نوجينم تاليم هي لا بستغني وقت بيجن انا صد ورقي استغناكم في قاني بلكي مستقبلي خوش هيكم قشكي خوش هيكم فعلى الحالتين نوميني بمرة. Yani havo jî nizam reyê min şexsî fikrê min e. Ev bigê rojî wa dibin pirek jî dibên rast e, şorê te rast e, pere namînin. Pere namînin fegerek insan çêkin. Gelek spas Rodîn, gelek gelek spas. Yani ta ta wilo te afaqê me vekirin, ta ta te bersiva gelek pirsê me kirin. Rastî wextê me xelas bû ez bê tevî nekutiyam jî. Hinek pirsê pirsê me jî hebûn ez dikarim ez ji te re bişênim wana ser xas. Ez taban ez we teva dinesihinim ku hûn bi Rodîn re biştexilin ez bi qeyt istîşaratê xwe yê malî mecanî dide karin tewasulê te Taban mecanî erê mecanî. Jîn zên zên Live werî girtin tiştekî dî jî bêjî û ez dîsa gelekî spasiya te dikim. Zên bes wexta ez biwa bihênim manê noko min telîq bi sar bi rastî min nexwendî yanê qeyta dî mecal çê nabî me ne telîq xwendin me ne red kirin te zanî. Niha hemû insanekî me dibînê û li me sêr dikê. Her insanekî dibînê. Istifsaratê wê kê henin? Rodîn Menan bi erebî ew bi latînî ya zikin ser YouTube, ser Facebook û ser Instagram derdikeve û min ji min re li ser xas ya zikin esîlê dixwe û ez cewabê we giya didim. Ya jî ser xas ya zikin telefînê xwe min re bişînin elfada ebûş bîm ez telefîn we dikim û ez ê bi we re tewasil bim. Nixta çûçik bes ava dihênim zên manê eno şeab yanê li eno min dî wek dibên vê malûmat no gerekî giyan in. Fa min noko YouTube çêkirî YouTube silsilet heleqat min çêkirine û ez jî noko dibelişim min taswîr jî nite dest pê kirî belkî 4-5 heleqat herê doketin YouTube î dixwaze mutabaa kê î dixwaze mutabaa kê fa dikanê yanî ser YouTube mutabaa kê yüzmişkê rodîn menan wek min gotî bi erebî ew bi latînî ê derkevê û her heleqok min li ser mewduekî ye. Yani her insanek bi cûz tiştik hebe yani gerek bizanê. Taban hev jî ez yani mumkin ji min re jî fêde ye bes şe'bî bi me pir yani wek dibê şe'b mustefîd e. Bilano vê tişta û xêr fikra min çêkir fikra min dî alem telefîn min dikê Alam telefîn dikê naqson malumat wet bin yani vê tiştino malumat kêm in e. Wê ştê min fikrê YouTube çêkir û dîsa ez dibêm sualê di wekî hene ser xas mar yüzmiştin qedr el imkan ez konim tewasul bim û dîsa zên gelek spas ji bo te ez kêfxweş bîm bi naskirinê te û înşallah mecal çêbî mişkilê min kûk tune ez konim Mihêtê em dîsa live darên, mihêtin dîsa gîza şab dixwazê ma fî ey mişkilê wek dibên ez hazir im. Kengî te xwest. Gelek spas Rodîn. Gelek spas. Dîsa ez gelek ez qedirên min û hazir bû bi me re mînet kêf û xweşiyê de. Salamê dîsa hevdu. Ez jî te spas dikim û ez lîvê pirsê diwe me. Gelek spas. Pirsa xwe teva ji Rodîn re bişênin. Akîde û li bendî we ye wê xizmeta we bikin. Gelek spas Rodîn. Xatirê te. Ehla û sehla û şev bimînî xweş. Bay bay. Şeva te jî mîne xweş. Bay bay. Bînerê me yê ja gelek spas ji ber ku hûn hazir bûn, hûn beşdar bûn di vê xeleka me yê dua jî we dît pê çiqas malûmatê muhim tê de hebûn. Hêvî me ku gelekî îstîfade jî kiribe. Şeva we bimîne xweş wê layfa me ana wextê wê xelas bibe. Bendî me bin. Sêşema were mobîn dike xweşiyê din şev baş.